ukwamkela. Thank you so much. Ubona ke ukhetha thina nditshilo ke ndathi ke I have visitors pha in our constant studios. Sangabantwana ke besikolo sawuncokola nabo ke sive into yobana bona basuka phi bayothini na pha Komani. I'm just trying to check pha on Facebook pha kula computer kwesi screen silapha phambi kwami into yobana kanene into ivuselela primary school bakhona ke bona ke pha ke now concern molweni bethuni ninjani namhlanje Siyaphila bonke njani na? siyaphila yebethuni anitshililanga apho hayi bo anitshi okay mamelani ke khani ke nicule kuqala nicula ntoni xa nifika pha esikolweni before sithetha anikwazi uthetha ke mna ke nabantu abangaculiyo ke sana andizukwazi uthetha nabantu abangakwazi ucula culani bethuna umntu makacule kutheni ndinganiva Sizukulwana sababiza babakheli mana Tivuli sizukulwana sababiza babakheli mana Tivuli yo yena loa sizukulwana Nke yimani ke masimyeke nonowa ke ngoku yewethu sizawuthetha ke ne apha embhobheni mibini lo mibhobho andithi niyayibona then abanye bazawuthatha komnye umbhobho ngapha abanye bathethe komnye umbhobho ngapha ogqibile uthetha ubuyela ngasemva unika omnye itshansi siyevana ne nimamele class yithini yes miss good niyapasa kubani ozawuqala athethe ke ompho ozawuqala athethe nankuya enze amaflerho enke ndiyabathanda ke mna abantwana abadisciplined abaphakamisa isandla xa bethetha yenke maqale kuthethe lo ulapha phambili lo wenzileyo entloko ewe maqale kuthethe yena then kuzawuthetha umarobhozo ngapha kweli cala lesibini molo mntanam unjani Siyaphila kanjani? ndiyaphila nam enkosi ngubani igama lakho Usozinci Sozince yena ufuna ugrade bani R grade R ngubani umemo ngograde R Sozince Memthabatha Memthabatha okay mamela ke Sozince uzawuba yintoni na xa umdala zoba lipolisa masimqhobeleni izandla izawuba lipolisa thank you okay yewethu ngoku ubuzawuza apha ekomani uye watsho kowena uba uzawuze ekomani uzawuzothetha ereyidweni okanye ubungayazi kwaloo nto ngubani omshiye ekhaya umamam nabanomnye sisi wam okay enkosi ke mntanam ndiyabulela ngozondibona uyeva noba undiboni but uyandibona ndiyakubona mna uyeva masive omnye ke ngokuba uza kukho lo uthwele ipompom khanimnike nimakhi lo uthweleyo molo unjani phila kanjani wena mena ndiyaphila nam ungubani igama lakho mntanam ndingulizalise lizalisa idinga lakho thixo nkosi yenyaniso ufuna ugrade bani uliza ugrade R ugrade R yeliza uzawuba yintoni mntanam xa umdala wena zoba lijoni iJoni kutheni liza uzawuba ufuna uba lijoni kutheni ufuna uba lijoni
Oh, yina. Ngubani omshiyile ekhaya Liza? Ushiyeke bani ekhaya? Umakhelwane lo wam. Oh, okay. Uzundibulisele kubo xa ufikile kube eMalanga, uyeva? Ewe me. Okay. Enkosi ke mntanam, ndiyabulela ngozondibona, uyeva? Ewe me. Okay. Masive omnye uzawuthini? Kaloku umama abuyele ngasemva asebethethile so that abanye bazawukwazi uthetha and kaloku singatyiwa lixesha. Molo manomdakazana, urayithi mntanam? Aphila Hayi, kanjani? ndiyaphila nam. Ngubani wena igama lakho? Ukwe. Lungisa. Heyi, andiboni uba kuthetha abani. Ngubani othethayo? Makaphakamise isandla othethayo. Oh, ungubani igama lakho mntanam? Abukwe. Abukhwe. Ye Abukhwe, nawe ufunda ugrade R? Ewe. Okay. Uzawuba yintoni na Abukhwe? Heyi, santo ngathi uzandibetha uAbukhwe. Uzawuba yintoni xa umdala Abukhwe? Ngunesi. Oh, hayi, masimqhubeleni izandla bethuna natshini. Unesi babalulekile oonesi kaloku impilo yethu. Enkosi mntanam, siyabulela ngobani ube ngunesi, uyeva? Ewe. Uzawusebenza kwesiphi isibhedlele? Esasevuselela ne? Elalini yasevuselela? Okay. Enkosi ke mntanam, ngozondibona, uyeva? Ndiyabulela. Ewe. Okay, enkosi ke papa. Number omnye olandelayo, next. Heyi, abanye sana bajonge ekhompyutheni. Yintoni le niyijonge ekhompyutheni? Molo mntanam, Ewe. ungubani nalo igama lakhe? Ngalisa. Hayi, uLizalise kaloku sigqibile ngaye, makuze omnye. Nawe ungulizalise? Ndingusingcwalise lahlwana. Oh, okay. Uzawuba yintoni namhlanje xa mntana? Lijoni. Thini Thixo, masiqhwabene thina amajoni amabini ngoku apha. Hayi bo, sizaba namajoni, sizaba namapolisa, sizaba yintoni kanene enye sizaba nayo? Sizaba nonesi. Heyi, okay. Enkosi ke Joni, uyeva, siyabulela ke Joni lam. Masive omnye yena uba uzawuthini omnye ongekathethi. Nke thetha mntanam, wena uphakamise isandla. Thetha wena uphakamise isandla. Ungubani igama lakho? Amlindile Hlebani Matsala. Okay, andivanga. Uzawuba yintoni wena mntanam xa umdala? Zaba lipolisa. Yimani, ngosamapolisa amangaphi? Ngosamapolisa abayi-2 ne? Ngubani Eh. abethe zaba lipolisa kanye abanye abantu ebethe bezaba ngamapolisa asebethethile baphakamisa izandla? Bangaphi? Bayi-2. Phakamisani izandla kaloku mapolisa. Nankaya amapolisa, atshini manintsi amapolisa apha, masiqhwabeni izandla. Hayi bo, hayi masiqhwabeni izandla bethunana. Tshini ezandleni bantwana basekhaya. Yima ke. Wena mntwana mushiye bani ekhaya? Ngubani omshiye ekhaya? Ugogo. Nabani omnye? Nobhunceda. Oh, uzundibulisele phaa kubhuti Nceda, uyeva? Okay. Enkosi ke mntanam, ndiyabulela kakhulu, uyeva ngozondibona. Ngubani omnye ozawuthetha ke ngoku? Mangaphakamisa isandla ozawuthetha. Enke, nanku apha ezantsi, makuthethe lusezantsi kuqala. Molo mntanam. Thetha apha ngasembhobheni, uzawuvakala. Molo. Heyi, akathethi. Unjani? Yaphila kanjani? Ndiyaphila namakhonto. Ungubani igama lakho? Oyisa. Oyisa. Oyisa yena, ye oyisa khange sihlebe oyisa, akho mntu usivayo. Senityile. Ewe. Nitye ntoni? Nitye ntoni oyisa? Neqanda nesonka. Yintoni? Irashe neqanda nesonka nedrink. Neqanda nesonka nedrinki. He, awuvanga into yobana nizawuphinde nitye nini ngoku? Oh, ubuzandixelela uba ngaba busovile. Okay. Uzawuba yintoni wena oyiya xa umdala?
By-traffic. Ha. Ubamba abantu abaqhuba isipidi esikhulu endleleni andithi. Masiqhwabeleni izandla u-Oyiya bethunana uzawuba yitrafiki. Oh, u-Oyiya uzawuba yitrafiki. Sinamapolisa, sinetrafiki, sinamajoni, sinonesi okwangoku. Enkosi ke Oyiya, ndiyabulela, uyeva? Alright, masive omnye ngoba ndizawuthetha ngoku makaphakamise isandla. Enke, okay, masizeni apha ngasentla ngoku. Masithatheni luvele, ewe, masizeni apha ngasentla ngoku. Yeah. Molo mntanam, unjani? Heyi manintsi, zinintsi ii-boys kwesi sikolo. Kuzawubakho ii-boys kwesi sikolo. Molo, unjani indoda? Ndiyaphila Khondo, njani wena? Ndiyaphila nam enkosi yakho. Ubani igama lakho wena? Ithandile Arhosi. Ithandile Arhosi. Ungowaphi mntanam? Wasempolweni. Empolweni. Yewethu mamela ke. Uzawuba yintoni wena xa mdala? Uzawuba yitrafiki. Oh, nawe uzawuba yitrafiki ne. So sineetrafiki eziyi-2 ngoku. Masimqhubeleni nayo izandla bethunana. Uzawuba yitrafiki. Sineetrafiki apha, sineetrafiki. Sishota ngomnye unesi, abanye oonesi babe bayi-2. Then ke ngoku sibe noonesi abayi-2, sibe namapolisa ayi-2, sibe namajoni ayi-2. Uyabona? So, okay. Enkosi kakhulu ke mntanam, ndiyabulela ngozondibona, uyeva? Okay ke tishala. Alright. Okay, enke ndiyayithanda. Ewe, ndingutishala mntanam. Enke masive omnye apha, sithathe apha ngasentla futhi kudala sithatha apha ngezantsi. Hayi, sihlise mntanam isandla. Siza kubona mntanam, sihlise. Siza kuthatha wena xa sizapha ngezantsi siqala ngawo. Enke, in fact masiqale ngawo. Molo bo. Oh, yini na mntanam, kunini usiphakamisile isandla? Molo mntanam. Molo tishala. Unjani ubani igama lakho? Julie. Liya. Liyabona ne? Nguliya qha. Liyakhanya. Oh, liyakhanya ilizwe, likhanyile in fact. Yeliya, uzawuba yintoni wena xa umdala? Udoctor. Yhu, hayi ke ngoku, hayi ke, qhwabani izandla kathathu kanintsi. Phindani niqhwabe futhi. Yhu, hayi. Udoktha? Yimamela ke Liya ne. Kukho udoktha wamehlo, kukho udoktha wamazinyo, kukho udoktha weenyawo, kukho udoktha wolusu, kukho uzawuba ngudoktha wantoni wena? Uzawuba ngudoktha wento yonke ne? Uzawuba ngudoktha wento yonke. Masimphinde simqhwabeleni, uzawuba ngudoktha wento yonke. Hayi, uzawuba ngudoktha wento yonke. Yeliya, enkosi ke mntanam, ngozondibona, uyeva? Ndiyabulela kakhulu, uhambe kakuhle ke, uyeva ke mntanam? Ewe tishala. Okay, enkosi. Masiphinde ke siye phaa ngasentla ke ngoku sothetha ngobana abafuna uthetha phaa ngasentla. Masiphakamise isandla bethunana. Isandla phezulu, isandla phezulu. Hayi, kaloku ningaphakamisi nasebethethile kuthenzani nintsi kangaka izandla. Masithathe napha ngasentla ke ongekathethi. Liyaphela ixesha ke sana, ndingase niyazi loo nto. Molweni, ninjani? Titsha. Molweni. Unjani mntanam? Phila Khondo, njani wena titsha? Ndiyaphila namakhondo. Yeyi, sana ndizawungena ngomgunyathi njena ndiyoba ngumisi. Enke, ngubani nalo igama lakhe? Akahlulwa langeni mayisi. Akahlulwa. Yhu, andisalithandi igama lakho. Akahlulwa. Uzawuba yintoni wena xa umdala? Ngugqirha wamehlo. Ugqirha wamehlo. Yhu, khasimqhobeleni izandla. Akahlulwa, masimqhobeleni izandla akahlulwa. So, sinoogqirha ababini, sinamajoni amabini, sinamapolisa amabini, sinee-traffic officers ezimbini, sinonesi oyi-1. Sisenonesi oyi-1, niyakhumbula? Enke, masiqhubekeni. Enkosi ke akahlulwa, ndiyabulela mntanam ngozondibona uthethe ereyidweni, uyeva? Ewe titsha. Okay, masive omnye ke ngoku uba uzawuthini yena. Molo ndoda. Ewe. Unjani mntanam? Ndiyaphila Khondo, unjani? Ndiyaphila namakhonto. Ngubani igama lakho wena? Kwazi. Bani? Kwazi. Kwazi. Okay, ufuna ugrade R nawe wena Kwazi? Oh, okay. Uzawuba yintoni ukwazi xa imdala yena?
Lo unesi. Oh, hayi thini yathi samfumana unesi futhi. Qhabani utheni ningaqhwabi? Thini? Qhabani izandla. Hayi, qhabani izandla thini. Sinonesi ke ngokuba sithe samfumana unesi ke ngokunesi wesibini futhi. Okay, uzawuba ngusister nesi ke. Uyazi ubana kuthiwa ungusister nesi noba ungumntu ongubhuti but kuthiwa ungusister nesi. Heyi, kukho luzamlayo. Ngubani luzamlayo ngoku? Uyozela. Okay, enkosi ke mntanam ke sister Nesi, siyabulela kakhulu ngozosibona. Masiveni omnye ke ngoku sive ubana uthini na. Sikhawuleziseni siye, ixesha liyasibetha uyabetha u-12. Ngo-12 kufuneka sibe siphumile. Kukho usisi ozawungena apha, kukho utishala ozawungena. Molweni, ngubani othethayo ngoku kutheni ndingaboni mntu usemayikhini? Ngomphi othethayo? Molo, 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 siqaqaqaqa. Yaphila kanjani wena? Ndiyaphila nam enkosi. Ungubani igama lakho wena? Hawajende. Hawajende. Oh, uzawuba yintoni xa umdala wena? Siba yitrafiki. Oh, yabona ke ngoku kufuneka ngosiphinde simethisile ngoku futhi sibe 3 so uzawuba yitraffic ke ngoku ke yewethu ushiye bani ekhaya. Umamam notatam. Ngubani umama wakho igama lakhe? Adlamini. Okay, usundibusele phaa kumadlamini uyeva? Ewe tishala. Uthi ubulisile utishala wasereyidweni uyeva ka? Ewe tishala. Okay. Uzuphathela umadlamini ikhalenda uyeva? Uthi bakunike ikhalenda yabona lo sisi uhleli apho uzuthi akuphe ikhalenda uphathele umadlamini. Enke masive omnye ke ngokuba uthini na yena. Ngomphi omnye uzawuthetha ngoku? Phakamisani isandla. Hayi, andisaziboni izandla ngoku. He, oh, abasebamba siyagqibezelana. Oh, okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh, hayi, sizawukwazi ubenza basibagqibe. Okay, molo, molo. Hayi, khathi ukubone wena, molo mntanam. Molo tishala. Unjani ntombi? Yaphila kanjani wena tishala? Ndiyaphila nam, umhle entloko mntanam uyeva? Nkosi tishala. Okay, ungubani igama lakho wena? Uzamagcina gwaza. Uzamaduna Gwaza. Uzamaduna uzawuba yintoni yena xa emdala? Saba yinesi. Enke, yabona ke ngokubana siyenza u-3 ke ngoku. Wasimqhobeleni izandla uzama bethunana. Qhobelani uzama izandla bethunana ezandleni. Mandibona izandla ziqhwabe. Enke, enkosi ke zama. Enke, nasi isandla sinyukile. Iza mntanam, iza. Enkosi zama, ndiyabulela mntanam uyeva? Enkosi kakhulu malava. Iza ke my doll face. Ungubani igama lakho? NdinguLeo Latha boy. Leo Latha boy. Leo Latha uzawuba ngubani omshiye ekhaya kuqala? Ushiye bani ekhaya Leo Latha? Umamam notatam. Yebethuna nina ninomama nootata sana anisavuyi. Okay ke Leo Latha ne. Uzundibusile kumama notata uyeva? Okay. Uzawuba yintoni na xa umdala? Ipolisi. Heyi, sizaba namapolisa apha. Okay. Qhwabelani uLeo Latha izandla ke ngoku ezandleni bantwana basekhaya. Ezandleni uLeo Latha. Enkosi ke Leo, siyabulela ke mntanam uyeva? Enke, molo boyzini. Molo. Ungubani igama lakho wena mntanam? Lakhiwe Mkhele. Lakhiwe. Akasemandi amagama enu bendizubana. Ze nindibuzele koomama benu ubana babewathatha pha amagama enu niyeva? Tishala. Andinaye mna umntana, xa ndinomntana ndizathatha kulana wenu. All right. Uzawuba yintoni wena ke mntanam xa umdala? Zoba lipolisa. Polisa. He, ngathi ayanyuka amapolisa ngoku. Okay. Kutheni uzawuba lipolisa? Yebethuna kufundwa ntoni kwagrade R? Nifunda ntoni phaa kwagrade R? Khani ndibaliseleni. Nifunda ntoni nantoni kwagrade R? Fundo akha kapili. Nantoni? No inye. Maske sitshoni? Inye?
ezimbini. Lishumi. Masiqhwabeni izandla. Siqhwabe izandla, siziqhwabeleni izandla. Bethunana izandla mazihlale ziredi for uqhwaba. Sizawuqhwaba the entire show ngoku kude kuyophela i-show. Akho nto ezaphinde ndiyenze ngoku. Ndithetha nani qha. Xa niphuma ngalaa mnyango nihamba, nam ndiyaphuma ndiyagoduka because ndigqibile usebenza. Okay. Masiqhubekeni ke bantwana basekhaya. Ngubani abangekathethiyo ke ngoku sigqibezele? Ndiyapakisha ngoku nam apha. Ngubani ongekathethi? Molweni? Yenke makathethe ongekathethi. Molo, Unjani? ndiyaphila khonto njani? Ndiyaphila nawe unjani? Okay, ngubani na wena? Sibabale Dodo. Sibabalwe Dodo, yho, ifani yakwaDodo ndiyayazi. Wena uzawuba yintoni xa umdala? Yes. Yenke sinonesi abathathu, sinamapolisa ayi-4, sine-traffic officers eziyi-3, sisenogqirha ababini, sisenamajoni amabini. Enkosi kakhulu ke, wena Dodo mntanam, ndiyabulela ngozondibona, uyeva? Ma'am. Okay, masive omnye uzawuthini yena ke. Molweni? Molo mntanam, unjani? Ewe, tishara. Unjani na mntanam? Phila khona unjani wena tishara? Ndiyaphila nam enkosi. Ungubani wena igama lakho? Luphiwe Kratshi. Okay, uzawuba yintoni xa umdala? Detective. Yenke, hayi, niphi? Qhwabani? Thini? Udetective wonke? Qhwabani izandla, hayibo, kutheni ningaqhwabi izandla? Hayi, ninomona nina. Tshini? Qhwabani izandla, qhwabani izandla. Tshini? Udetective wonke, umntu omkhulu kangaka? Yewethu, ushiye banekhaya detective? Umakhulu noTanci noSamke noMabhulu. Jonga ke, uzundibulisele kumakhulu notatomkhulu, uyeva? Ubaphathele ikhalenda. Yimani ke bantwana bam, ndiyabuya ngoku, niyevani? Ningahambi, niyevani? Okay. USpa ecofa imbaba ubhiyozela iminyaka elishumi kulo nyaka ka-2025 ngoku okuphathela iWin Ecar Competition 2025 yeSuzuki Swift. Fumana iinkcukacha ezithe evenkileni yakwaSpa ecofa imbaba kwikhejiya yakho. Ukhuphiswano luvana ngomhla ka-28 kuNovemba ku-2025 ze idraw ibe ngomhla ka-29 kuNovemba ku-2025 ngentsimbi ye-12 emini. Abathengi abathe bangenela olu khuphiswano bayacelwa bafike phambi kwexesha ledraw bephethe izazisi zabo, i-ID. Sibanqwenelela impumelelo kubo bonke abazawungenela elu khuphiswano. Khumbula, ukucofa imbaba SuperSpa okuphathela i-Stokvel Competitions qho ngoDisemba. Uyovalisa i-stokvel senu nisifumane nisethubeni lokuziwinela inkomo ephilayo. Ungaphoswa, ekucofa imbaba SuperSpa bamnyama futhi sibahle. VCR FM, your Chris Hani District broadcaster. Sonke siyabazi omamsara, laa mzali ofowuna nje ukuva impilo. Uzakusindwendwela nini? Uyazi ukuba umnxeba ngamnye awenzayo okanye i-text iya kwi-funeral cover yakhe yasimahla. Uyotshata nini? Uza kufowuna efowunile de afikelele okungenani kwi-R120 aritshatsha ngayo ngenyanga. Thina ungekayamkeli i-friend request yam. Ngencoko nganye okanye iscroll ufumana i-funeral cover ye-R10,000 simahla. Recharge njenge-R120 rhoqo ngenyanga ufumane ikhava. Awugcwalisi forms, ii-debit orders, akufuneki novavanyo lwezempilo. Recharge kwi-VodaPay app okanye udayele *123#. Kukho imiqathango. Further together. Vodacom. Mizuzu masinzi beyi-9 nesiqingatha phambi kobana kubethe intsimbi ka-12 o'clock. Khumbule ke mphulaphula into yobana ke thina siyaphuma ngo-12, uzawube khona ke kodwa usiya. Coming to you for the last time this week with the Essence of Peace from 12 to 3. So keep it locked to 90.6, 98.4 napha ke ku-99.9. Nditshile ke nathi ke ndincokola ke neetshomi zam. Ewe, ndincokola neetshomi zam. Ngaba abashiyekileyo ngoku masikhalezise. Molo mntanam, unjani? Ewe, teacher. Unjani mntanam? Unjani we? Ndiyaphila nam. Ngubani igama lakho? Kungawo Rhasi. Kungawo Rhasi. Kungawo uzawuba yintoni xa mdala wena? Lijoni.
iJoni ke sinamajoni ayi-3 ngoku ne. Yes, thank you so much. Okay, so ndiyabulela ke kungawo ngozonibona uyeva. Ma'am. All right, masive omnye futhi uzothini kwecala. Masenzeni kanje ngokusithi mic 2, mic 1, mic 2, mic 1, mic 2, mic 1. Hi, unjani? Hello, teacher. Ndiyaphila mna, wena uyaphila? Ndiyaphila kunjani? Ndiyaphila nami, awusemhle enhloko. Ngubani igama lakho? Othalif. Othalive. Othalive uzaba yinto xa mdala yena? Noma na 6. Uzaba na-6 ngoku? Ubona iminyaka eyi-6 Othalive? Iminyaka ebi-5. Okay, masiqhubeleni u-Othalive izandla bethunana. Enkosi ke Othalive, masiqhubeleni u-Othalive izandla. Enkosi ke Othalive, ndiyabulela ngozonibona mntanami uyeva? Okay, cela siveni omnye futhi quickly. Hi boy, njani? Phila njani? Ndiyaphila nami enkosi akhondo. Mna igama lami ndinguQhuma, wena igama lakho ngubani? Ayazi. Okay, uzaba yintoni xa umdala? Ehlimiss. Ngaba ngunesi ne? Wow, asike enkosi kakhulu ke ushiye bani kushiyeke bani ekhaya nje bona ulapha? Uvava. Okay, usumbusele kuvava uyeva? Okay, papa ke mntanami enkosi kakhulu ndiyabulela ngozonibona uyeva? Masive omnye olandelayo quickly sizogqibezela. Hi, unjani? Ngaphandle njani nadisa. Ndiyaphila nami enkosi akhondo. Ubani igama lakho? Amelela afule. Phumelela. Phumelela uzaba yintoni yena xa imdala efundile? Ma'am. Andiva? Ngizawufundela uba itraffic. Itraffic, sinetraffic ezininzi. Enkosi kakhulu ke Phumelela, ndiyabulela ngozonibona nawe uyeva? All right, thank you so much. Masive omnye uzawuthini yena? Enkosi Phumelela. Hi. Unjani? Thetha. Unjani? He, akafuni uthetha sana lo. Unjani? Phila. Ndiyaphila nami. NdinguQhuma mna igama lam, wena ungubani? Isiphile. Isiphile. Isiphile uzaba yintoni xa umdala? Abalijoni. Uzaba liJoni ne? Okay. Enkosi kakhulu masiqhobeleni isiphile izandla bethunana please. Ngicela siqhobeleni isiphile izandla. Thank you so much isiphile, ndiyabulela kakhulu. All right. He, molo mntanam. Molo ndoda. Hayi. Unjani? He, ngathi Njani? uzandibetha. Ndiyaphila. Ungubani wena igama lakho? Ndihambela ndlini. Okay. Uzaba yintoni xa umdala wena? Ngalijoni. Uba liJoni nawe ne? Okay ke enkosi kakhulu ndiyabulela uyeva? Ngozonibona. Ma'am. Okay enkosi. Masive omnye uzawuthini ke ngoku yena? He, ngathi abafuna uthetha aba bokugqibela sana. Molo mntanam. Hello, Hi. ma'am. Unjani? Njani? Ndiyaphila. Yebasho ngubani igama lakho? Liqhawe mna ndlini. Liqhawe. Liqhawe uzaba yintoni xa mdala? Abalijoni. Yho, heyi amajoni ayapasa amajoni. Masiqhobeleni izandla uliqhawe bethunani naye uzaba liJoni. Ndizawuhlala eMthatha. Okay. Enkosi ke liqhawe ngozonibona uyeva? Okay, caba sana uliqhawe uthi andizuthi ubana sana okay. Ithi okay ithi enkosi ndithi enkosi liqhawe. Ithi okay. Nkosi. Okay, okay. Inkosi kakhulu ke mntanam. Hayi papa unjani mntanam? Hello, ma'am. Ndiyaphila nami enkosi. Hayi liqhawe ugqibile uthetha. Ungubani igama lakho wena? Luyanda. Andikuva mntanam? Cela uphinde. Luyanda. Okay, uzaba yintoni wena xa umdala? Zoba lijoni. Okay, enkosi kakhulu ke mntanam nawe ngozonibona. Phakamani ke ngoku umntwana sekhaya because ke bendithe akho nto ndizaphinde ndiyenze mos andithi ngoku na. So ngoku kuzawufuneka ke ngoku nindiculele ingoma eniyiculayo phayana xa nigodu. Anigoduka phaa esikolweni nenza njani?
nenza ntoni xa nigoduka phaa esikolweni xa nizawugoduka niyathandaza ne sasithandaza thina sithi Nkosi uzuhambe nathi side siyofika emakhaya siphinde sibuye nangomso amen sasithandaza ngolo hlobo thina kwa-grade R sasithi ke thina ke ngu-eyomncinci so nina nenza njani xa nigoduka phaa esikolweni senu thandazani-ke masithandaze nam ndicimele ndivala amehlo Siyaphuma sibulela Nkosi kuvile sibhekise esundwini iminqwelo yethu kuze kube mnandi kuthi ekufeni kwethu amen efelo nobudlelwano angamahlanga phezu kwethu ithi kuyinkosi amen amen enkosi kakhulu ndiyabulela ngozondibona nonwabe komani ndiyanithanda niyevani okay teacher oh ndiyabathanda ngabantwana ke baphaa ke evuselela primary school bebesivizithele ke phaa ke